ลาครับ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 ครအပူပြီးတော့အကလုံးနတ်လူတာလူခုံမှာပေါ့နော်ကိုယ်လူမျိုးတစ်မျိုးတည်းပဲလို့လို့ရှိရင်မကောင်းဘူးဆိုတော့ဟိုမှာဟုတ်တယ်ကောင်းတယ်ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်လုပ်ကြတာပါအဲ့လိုမျိုးဒီကရှိတောင်ဝင်မျိုးတွေမှာရှိတဲ့သောသောအဲ့ဒီစကားနည်းနည်းစကားဆရာတွေကျွန်တော်တို့ကဟိုရှိကျွန်တော်တို့ရှိတာလေးတွေပေါ့နော်အဲပေါင်းပြီးတော့လူကြတာပါပြီးတော့တော့ကျွန်တော်တို့ကုလူကျော်ကလည်းကျွန်တော်မှကျေးဇူးရှိပါတယ်ကုလူကျော်ကျွန်တော်စပိမေသာဖိခဲ့တာဒီကိုအောင်ခိုင်တို့ကုကူဦးတို့ဆိုတာကျွန်တော်ဝိုင်းရံပေးခဲ့တာတကယ်ပခုံးထမ်းပြီးတင်ပေးခဲ့တာသူတို့လည်းတော်တော်ပင်မမှာအဲ့ကားတွေကကျွန်တော်လည်းတော်တော်ပင်မမှာလေအခုလက်ရှိရင်တကားရဲ10000လောက်ပင်မနေဟိုတကားတကားကိုကျွန်တော်တို့ခက်ကင်မရာအစုပ်တွေနဲ့ရရတော့လေပြီးတော့ဒရိုက်တာကတ်မခွဲဘူးဘာညာကွာဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အထီးတွေလောက်ရတာဟာတကယ်ပင်မမှာလေဟိုဘလို့ကောင်းမလဲရုပ်ရှင်ပညာလည်းသိပြီးတော့ဟို upgrade ရှိတယ်ကိုရဲကူကူလို့ခေါ်တဲ့ညီလေးရဲကူကူတခစ်ပြီးတာနဲ့ကျွန်တော်တို့ကစပြီးထူထောင်တဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့တကယ်သွားတွေပထမဆုံးကတ်မှာပဲကျွန်တော်သွားထီသွားတယ်သွားသုံးချောင်းကျိုးရတယ်ပေါ့နော်တကယ်အထီးတွေလောက်ကြတော့နားလည်းမလဲဘူးလေအဲ့လောက်ကြီးဟို brake မရှိဘူးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးကူကူအောင်ခိုင်လို့ကူကူလို့ဆိုတော့ကျွန်တော်အများကြီးထမ်းနေပေးခဲ့တာပါအဲ့ဒါကတော့နာမည်ကြီးတယ်ပေါ့နော်နာမည်ကြီးတဲ့လူကျန်းတွေကတော့အများကြီးပါကိုရမ်းမင်းတို့လည်းပါတယ်ကျွန်တော်ရဲ့ဆရာရဲ့တပည့်တွေပါပဲကိုရမ်းမင်းတို့ဆိုတော့ကျွန်တော်မနေ့ဆိုအေးရလာနိုးရတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဘုံเจ้าမှာတဲပြီးတော့ကျွန်တော်တို့လုတ်ခဲ့တာအမှတ်ရလေးတွေပါကျေးဇူးရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့တော့လုတ်လို့ကျွန်တော်မကျေနပ်သေးပါဘူးအများကြီးတို့လည်းအများကြီးစောင့်နေရအစသူတို့အတွက်ကျွန်တော်အများကြီးစဉ်းစားလာပါတယ်ကျွန်တော်ဒီနေ့ရုပ်ရှင်အစီအစဉ်ဥက္ကဋ္ဌဖြစ်ခဲ့သည်ရှိတော့တနေ့နဲ့နေ့ပဲလုံးပါပါသဘောတူကသူတို့တဲ့အများကြီးအိမ်နေရာတွေအစလုပ်ငန်းတွေအစ channel တွေအစရအောင်ကျွန်တော်လုပ်ပေးခဲ့ပါပါအဲကျွန်တော်မမေ့ပါဘူးသူတို့ဟုတ်ကဲ့ပါဟာဥပဒေအဖြစ်ကိုတိတ်ယူရှင်ဆိုတော့ဥပဒေတိုင်းဥပဒေလေးပါတွေရောရှောက်ဖို့ဒါလုပ်ခဲ့ပြီးတာရှိပြီးခဲ့တဲ့တနေ့ကကျွန်တော်ရွေးခံတာကျွန်တော်ကျုံးသွားပါတယ်အဲမခိုင်နဲ့ဘယ်သူလဲကိုခန့်နဲ့ပါသွားတယ်ဗျာနော်အဲတကယ်ကျွန်တော်ပြောချင်တာဟိုအလုံးလုံးမဲ့လူတွေကိုရွေးကြပါကျွန်တော်ပြောတာကျွန်တော်တို့ကအလုံးလုံးရှင်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်မစီအောင်ကျွန်တော်မင်းသားမင်းသမီးတွေမစီအောင်ကျွန်တော်ယောက်သေးနေတယ်ကျွန်တော်စတိုင်ပေါ့တာအဲကျွန်တော်ရအားနေချက်ပေါ့အားနေချက်ဖြစ်သွားအဲ့တော့စီအောင်နေလူကတော့ဟိုမဲရသွားတာပေါ့ကျွန်တော်တို့အလွာဆိုကျွန်တော်တို့မင်းသားမင်းသမီးအချင်းချင်းပဲရွေးရတာဟုတ်ရွေးရတော့အဲကျွန်တော်ကလည်း9နှစ်လောက်မလုပ်ဘဲနဲ့ထွက်ပလိုက်တယ်ထွက်ပလိုက်ဆိုတော့ကျွန်တော်စိတ်နဲ့ကျွန်တော်ပေါ့ကျွန်တော်စိတ်ကြောင့်ပဲပြောရပါတယ်အဲ့ဒီတော့ကျွန်တော်လည်းဆက်တယ်နဲ့ပြောက်ကျန်ကလေးတွေကတော့စီယုံလို့ရတာပေါ့အေးငါဒီနေ့မဲပေးမယ်ငါလာပြီးဝယ်ရင်ပေးကြပါဆိုကျွန်တော်လည်းဥပမာဆိုညီလေးဇီရဲထဲတော့ပါလို့ဆိုကျွန်တော်မသိတော့ဘူးပေါ့နော်ဒီချိုးဖို့လို့ဆိုကျွန်တော်လည်းနည်းနည်းဝေးသွားပြီပေါ့အဲအဲ့လိုမျိုးတွေပေါ့သူတို့ကြတော့တီးတဲ့လူဆိုတော့ရိုက်နေတဲ့လူရိုက်နေကြလို့ဆိုတော့သူတို့ကမဲရပါတယ်ပေါ့ကျွန်တော်စိတ်ထဲမှာအများကြီးပါတယ်ဒီလူတွေတို့ကစတူဒီယိုအကြီးကြီးတွေလောက်ပေးမယ်အချံကြီးတွေလောက်မယ်တထေးတွေခေါ်ပြီးတော့ environment လို့ပြီးတော့ဒီမှာလမ်းတွေအဲ့နဲ့ဒါလူကျန်းတွေရွာပေါ့ဗျာသူတို့တဲ့ခြံလေးတွေအိမ်လေးတွေစောက်ပေးမယ်ကျွန်တော်စိတ်ကူးပေါ့နော်ပုံပုံကြီးကကျွန်တော်လွန်ခဲ့တဲ့နှစ်20လောက်ကတည်းကဒီကိုလူကျောက်အဖွဲ့ဖြစ်လာလို့တဲ့ကျွန်တော်ပြောခဲ့တာကျွန်တော်ပါအဲ့ဒီဆိုတာဒီကိုခံမဟုတ်ပါဘူးကိုကောင်ရှိမှတယောက်တယောက်ရှိသေးတယ်အဲလမ်းမင်းသားစံတင်လို့ကတော့အဲ့တော့အဲ့ဒီလိုလူမျိုးတွေရဲ့ဟိုပေါ့ဟိုအသင်းအဖွဲ့ဖြစ်သွားကျွန်တော်ကဗါလဲဆိုရင်သူတို့ကိုအသင်းဖွဲ့လို့ပြီးတော့အဲ့ဒီတော့ဗိုလ်ချုပ်ကြီးတွေရှိရဗိုလ်ချုပ်ကြီးတွေကိုတောင်းဆိုမယ်ဘာလို့ကျင်လဲပြောဆိုသူဗိုလ်ချုပ်ကြီးတွေကဟိုမှာချန်နေစတူဒီယိုတွေလုပ်ပေးတယ်အဲ့ဒါလည်းပြတ်သွားတယ်ဦးဇနနာလမ်းမှာအခုဆိုအဲ့ဒီနေရာတိတ်ထောင်နေရှိဖြစ်သွားသူတို့ချပေးခဲ့ပါတယ်ရှင်ကစတူဒီယိုကြီးကိုမအောင်မြင်ခဲ့ဘူးကနော် something အကြောင်းကြောင်းနိုင်ငံကြီးအပြောင်းလဲပဲပြောပါလို့ပြောဆိုသူတို့တဲ့နေရာတွေဘုံပြောက်သွားတယ်အဲ့ဒီတော့ကျွန်တော်တို့လည်းဟိုပါချန်ရဒါပေမဲ့တော့မယူပါဘူးကျွန်တော်ကအဲ့လိုအခွင့်အရေးတော့မယူအဲ့ဒီတော့အစီအမအိပ်ပြဿနာတွေရှင်းရတယ်အများကြီးပဲเนาะမြေကိစ္စတွေပါတယ်အများကြီးရှင်းအဲ့လိုပဲစတူဒီယိုလုတ်ပေးစီခြင်းပါတယ်လုတ်ပေးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့မြို့ရွာဝင်လာတဲ့ဖက်ပေါက်ဝင်ပေါက်မှာကျွန်တော်တို့ဂေဂျီက1ဒေါ်လာ2ဒေါ်လာ3ဒေါ်လာ4ဒေါ်လာအဲ့လိုကောက်သွားလို့ရှိရင်လူကျန်တွေစောင်းနေအခုဆိုအင်မတန်သနာနေရကောင်းတယ်အဲ့ဒါမျိုးအချင်းအစီအမဥက္ကဋ္ဌတွေကနိုင်ငံတော်အတိုင်းဝန်ခံတို့နိုင်ငံတော်အကြီးအကဲတို့တိုင်ပင်ပြီးတော့ဒီလူတွေစောင်းနေကိုဖြည့်ရှင်းပေးရမယ်ကျွန်တော်တို့အဲ့လိုခေါင်းရှိရဒီလူတွေတဲ့ဆိုကိုယ့်အတွက်မပေါဘူးဆိုကျွန်တော်ဘာမှမဆိုလုတ်ရတယ်ကိုယ့်အတွက်ဆိုတာတောင်းအောင်အင်မတန်ရှက်ဖို့ပါအဲသူတို့အတွက်ဆိုကျွန်တော်တောင်းရတယ်ဘယ်သူနဲ့မှမတွေ့ရတယ်နိုင်ငံတော်သမဏေနဲ့တွေ့ရတယ်တောင်းရတယ်အဲ့တော့ထိုင်နေလို့တော့မရဘူးပေါ့ကျွန်တော်ပြောချင်တာဘယ်သူမှလည်းမတိုက်ခိုက်ပါဘူးဒါကျွန်တော်ရဲ့ကိုယ်ပိုင်အတွေ့အခေါ်ကျွန်တော်တင်ပြပါမယ်ရှိတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ထင်တာပါဟုတ်ကဲ့ပါဒါတက်တန်းတွေကလည်းအခုဒါပြေတော့မှာလေနောက်နှစ်တည်းဆိုလေဒါမျိုးပောက်ပွဲကြီးကဒီဒါတော့မှာဆိုတော့နောက်နှစ်မှာတော့ဒါရှင်ပြန်ဖို့စမ်းသပ်ရှိပါလားရှင်တော့ရှင်ပြန်အောင်ပါပဲကျွန်တော်တို့လှုပ်ချင်လို့လှုပ်တာမဟုတ်ဘူးဒီလူတွေရဲ့စောင်းဝင်ပြေလို့ကိုတဲ့ကျွန်တော်ဥပမာ၄နှစ်တတန်းရှိတယ်ဆိုတော့9နှစ်တတန်းရှိပဲတော့ကျွန်တော်အများဆုံးလို့တစ်နှစ်ပဲတနည်းနည်းမှာကျွန်တော်ရအောင်လုပ်ပေးခဲ့မယ်ဒီစီမံရေးတို့သူတို့ရဲ့ project ကြပြီဆိုကျွန်တော်နှုတ်ထွက်မယ်ဒ
अब बदल लो मिले ढूंगा रा बदल लो मिले नीरू नहीं लो मिला बदल लो मिले कुखान लो मिले चाय चाय लूटे चनो अब जो जना ओ आना लुजन लो मो पाव लुजन लो मो चनो चनो जीरा यार डिनो यार आवे जीरा ने चनो सेली पिए ना आवे सिंह ओगरा पिए मार चनो सेली पिए मार मोड़ा ना चनो चनो जो जना एक कुसामी ने दुआई मार बो चनो अब जो जना थाई ने लूरो मिया हुआ ना थाई ने लूंगा ओगरा जुबिरो हेगा ने बिरो मिया बामा ले चनो लागा ले यार आवे दुनिया तुम्हें से से सुखा ने यार आवे शीरे जगार को मारा ने चनो लो फेक हारा ये बो ना चनो अब जोरा लुजानी रे युवा मामा रे युवा जबूजानी रे युवा เออตรุตั่วตนเราลุบไปอ่ะพี่แล้วเมนานี่นี่นี่ซื้อเลยสุดแล้วตัวเราก็ก็หมูบ่ฉันนี่ไปพี่ก็ก็ฉันกูโกยกูสร้างจ้ะบ่มีก็ปิวไปหลุดอ่ะอะดิบอลิวูดฮอลลีวูดตอลลีวูดไอ้ตําแมนนี่ซื้อแล้วตรุจุไนเต็ดชื่อจ้ะบ่อะกูเมียนมาเนี่ยเมียนมาเนี่ยอยู่ไนเต็ดไม่ชื่อซีโลญีมูไม่ชื่อหรอกบ่เนาะไอ้เหล่านี้ไว้พี่แล้วตองสุรุชื่อดาผิดล่ะมาเว้ยตะเกเรอจนเราอู้จ้าเลยตรุอ่ะสุริอยู่ไปได้จ้าได้แต่ไม
ကျွန်တော်တို့ဒီကံမောသားတွေရောကိုမက်ကိုစောရောဒီဦးဒီဟိုဟာဦးကျော်ဝင်တော့အများကြီးရှိတာပဲသူတို့ဒီကဒေါ်လာ2000တန်းသုံးတန်းလောက်ဘာမှတန်မှုမရှိဘူးဟုတ်တယ်မလားအခုလူနေတဲ့ဟာဒါမှဝမ်ဘီလီယံ2ဘီလီယံ3ဘီလီယံလူနေတာပဲကျွန်တော်မင်းသားမင်းကြီးအကုန်လုံး1000ဆိုရင်တော့ဒါတစ်ခုမှတစ်ခုရမှာပဲဒါဆိုတမိုင်းမှာကျွန်တော်တို့လည်းကျွန်တော်တို့ကျေးဇူးတင်စရာအများကြီးပြောလို့ရတယ်အဲ့လိုပဲပြ
अरे यार आउच लोगा मेरा मित्र मतु इन्हें कॉन्डो ने आलों पैसा मुझे शील यार तू वो आरी बताना होगा मैंने जब बाने सामान में देखो ना डेली जनरल टकाऊ में जब मैं जा मकाऊ में ना जो काम फनाशी फना पीला है भावी पीला है दिखाने लाजना दिखाने तो अभी लाजना गुल्ले पावा है खबर मिशी खबर पीला है मैं मिशी पीला है ऐ चुनाव जो है बांबू सुवाय में से बुरी जीवा है कोडियारो चुनाव रोज़ आ रहे हैं लुजान इच्छित है लुटी बावे ऐ जो है चुनाव टीने ने रो चुनाव ठेम आए ऐ रो जगाला उपयोग ना हो दूर चुनाव सेती है कोडिया सेती है चुनाव मटियाला ले मलो मटियाला चुनाव मजा फाइट आवे शुरू में मटियाला फाइट आवे अल अक्का नहीं हुआ ना ऐ डर ले चलो चाइल्ड लेशन में चाइल्ड लेशन में जगह पे रख जा लो ना ऐ जने सॉफ्ट नबाउंग ते भी डॉट हाले दूर ले गाँव यार ऐ जैसी जाओ जा मनुष्य वो जाएंगे ले जाएंगे वहाँ तब में चलो सिगार फ्यूबा ले अब यहाँ तो पे चलो फाइक है रहा चलो तो चलो फाइक है ठीक है तो हमें तो लोग न्यूज़ में था वाव जनों लोग डाले तो लोग ठीक वाला है न्याय बा जैसे ठीक वाला खा रहे ठीक वाला जनों सेले में आए को वाले कोसीला कोसी जो लोग उड़ी पूजी में लोग मसूदे हुए ना जनों टूट नहीं आए मेरा ने यार लोग पेमा रहा जाम पेमा तो चलो जो वाला उसे ने तो लोग मसूदे हुए जनों पे तुरुस ले ठीक है ठीक है कहाँ गए ना नायू ठीक कहाँ गए तुरुस में तनावा जना रे कहाँ गए ना लोग लोग ने लोग जो उसी तुरुस ठीक है टोरे लुटे थे बच्चनों ले जा लुटे बाप वाले बाप तुरुस अनागा मिलो जनों लोग जो वो जामिस हो ले बच्चनों कहीं पाओ में भालू में तुरुस लोडे तमान आलू ने मरो तो नहीं जाता मोबिया सेफ हो रहा हूँ बाबा मनावे ने पसंद यार दे रहे ना तो ये पहले पहले ने वो ट्रॉली डे ग्रीन या सा जनों डे वाइन भी रो टाइम भी यार बनो जनों डे बाबा मत हाँ तो ये सो जनों डे हो ऐ जनों डे वो बुआ वो जनों डे लोग ग्रीन लोग आ दिखलो ना ताने ना मतलब से ग्रीन सो रहा मम्मी ऐ मम्मी मुझे सो रहा हो ब्लॉग हो वीडियो लोग मार रहा है योजना मरो जाए रहा होगा वीडियो बताओ ग्रीन ने जाए मिले पसंद यार निजार नहीं रहा हो जनों डे मन तो ना ला गांव ना रहा तभी ला रहा है यार ऐ लोग चीज में बाज जनों डे वाने बो ग्रीन ने लोग आए ट्रॉली तितारी ने ट्रॉली ने लोग आए जनों से यार ऐ लोग ट्वीमी या वीडियो कैमरा जो शंका भी काई कैमरा इमरान क्वावा ले जनरल लोग आ मीठू मारू रे असं आलं क्वावा ले तो लोग जरा हैवी दिया ही था वो जो शंका यार वीडियो जरा जनरल मसूम पूरी ने यार बस अंदर नेहरे थे तो ऐलो जो जनरल से आ ट्वीमी लोग लोग दे उठू जोवा
ဟိုဥလာမျိုးတကယ်အက်ရှင်မှာတကယ်တော်ခဲ့တဲ့လူတွေပါတကယ်မိုင်းတွေပေါက်တနေ့တနေ့မထွားရတဲ့နေမရှိဘူးတနေ့နေ့မိုင်းမပေါ်တဲ့နေမရှိဘူးတနေ့နေ့မြင်းမစည်းရတဲ့နေမရှိဘူးပေါ့ကျန်းနဲ့ကျန်းခဲ့ပါဒီခေတ်တော့ကျန်းတာမကြိုက်တော့ဘူးလေအကာတွေရောတချင်းတွေရောဒါတွေပဲကြိုက်တာဆော့ဖြစ်သွားကြီးကကိုအောင်ခင်မှာ ကျွန်တော်တို့ကပတ်စံတစ်ချက်တော့မှတမျိုးလုံးပတ်ပြီးတော့ကာစီလို့ရတဲ့ခေတ်အဲ့ဒီအချိန်မှာကျွန်တော်တို့ကမင်းသားဆောက်လို့တော့90 90တိလောက်ပဲလွတ်တယ်အဲ့ဒါကိုအောင်ခွဲတမ3000ကနေတော့9000တောင်းတယ်9000နဲ့ကျွန်တော်မှတ်မိလိုက်တယ်1000တောင်းတယ်အဲ့အဲ့အချိန်ပေါ့နော်ကိုအောင်ခွဲဆိုလူကြီးနဲ့မှအမြင့်ဆုံးဒါမင်းသားရိုးပေါ့နော်မင်းသားနဲ့အပြိုင်ပေါ့နော်ဒါမင်းသား3000ဆိုရင်မင်းသမီးက1300ဆိုကိ
Diki ada ni luar je, luar apa jenis dia luar. So diki ya, mana malauli malauza, kupas atau kuthu ya, biar easy ni macam ni ada kawan siar lalu deh. Mana dia macam kamera ni buat kau ni, item ni buat kau ni, ada siar lalu tu. Video laga apa jadi orang juga, siapa kau? Jono ada apa sih nama? Jono ada zaman apa sih nama? Ni dah ni kalau kau tak nampi je, dah macam tu kau tak sih. Tu item mana ni, bahan macam ni, ada video clip je lah. Ada video laga apa jadi orang. Minum ini lelak, tapi ni follow itu kuat mana? Sena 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 sebab ni soi na so biar lembih ya. Eh, aja boleh dikeh mah. Mena mesti dia boleh mulai lewat. Producer dia tu bah biar lezu. Kau ni ni fusi kau ni mesti kau terus lirik mesti lor. Kunci we, kunci sangat. Jusin kahiy bo, jusin kahiy bersih lor. Item cemeh kau mesti lor. Tua bi, generation biar bi. Mena dia kau tu mena dia apa pun mulai lah. Perihal jenuh hati lor. Art tu dek creation tu people tu, amiai amiai tu, nih cara amiai, dia dia le luar, dia dah le buat, gua tu macam tu, tu saya belum jangan cemas ni, gua macam give and take, gua macam jadi apa biji ni, tu saya muda amiai luar, luar tanah tu, cipu sah, luar apa muda, gua ni ramai dah buat ni mah, gua nih cara ni mah, gua yujur ni mah, ada ni nama le bina, atau ni aku dia ni bina, siapa ilu tu ni, siapa ilu tu ni luar, tu je lor kita siwa lah. Ayolah, hak awal lah. Yosin kaya juga, lama dulu bim saya tau, kolam saya tau, ko luri ni saya tau le. Video laga apa awal? Cenanya pulak pulak cene. Aku jangan jangan cene aku biar na. Pula dulu juga jah le. Pih idea ni kiri tu kau mama, follow ni mama. Amnya ayi luri le, kuriya mibu le. Ayolah, dryer kau ni amnya ayi luri. Thamengan kah ni dryer kau ni. Jangan lu siar itu. Pio jangan pio lucu na, kau lucu na lama sudah. Pio jangan bim saya. Ayam ini demi belawa nama jadi yang kan ayam item, alam itu. Tapi thamengga dah. Alam itu Google alam itu dia dikeh bah thameng salam dia awal ni, jadi lom dia. Tapi alam dah ini, ghetto lah, mungkin lah. Mena demi ni yang pih ye dah ini, dikeh bah masih yo follow bah. Tapi demi kui mai dah ni mungkin bah. Item macam ni jadi lelai lah. Ada kau tu dah ini, buat tu bih bah, masih yo tangsu jenah. Sari begitu, sio-sio mobil jawa ni, driver sura license. Driver license biar mana itu video loga jessi wara. Ucapan ni dia, nama ni di, eh sembilan jalan ni, sembilan belas macam ni dah beti. Dulu ada pinjaman sini, mumi lor, dulu ada. Easy pun ni, bilian aja ni sura. Easy pun, awak cuma bahagian ni rumah di. Ada satu juga dia salon ni. Ah, bermakar ini ni, video kali ni. Jadi kalau yosin kali macam jauh na, video ni, ucapan ni jauh na. Kalau mahu lebih jenis sana, dari dah kau ni buat hubi bah, aku kau mana kau ni bah, kau ni sebab ni sih bah, khabar orang pihon lu ya, niemah aku khabar pihon udah sort bawa pihon de media lene di sosial media seli lene ne five bah, ada naga lo cige dia, yosi CEO alu tangsu bah le, chane ya panjang billion aji dia le tangsu bah le dini ya. Alor apa meja mau? Jangan orang lecuzan ni lelucu lor. Jangan orang macam lelai yang lucu yang ini orang lecuzan. Siapa lagi jangan orang tengah pergi. Ayat jangan orang mesiu, ini mesiu. Tengah jauh kain lah mesiu. Jangan lucu ni pun dia mesiu lor. Jangan orang jahil. Nenek pengawal je. Ayat tu jangan orang jahil macam tu. Tuh aku tengah ni lelau ni, tengah sih lelau ni. Alam aku pasang aku sayi biaya aku mah. Tuh aku jahil balik. Pada aku kan ni biar cai mesiu, macai mesiu. Alam tu keep sih tu. Jangan orang ausi ayat cai lor macam tu.
Kau mai alor pengang je lewa. Mai orang kaya ni, mai mampu orang mesti lewa cuat tu. Alor seingat wujud mesti lewa jual wujud wujud lagi mai. Cha mai alor dia jual jual bapa bapa. Kau dry dry, assistant dry dry, editor mai dry dry, atan dry dry, akulu. Sebab lagi jual jual jauh ni, piao ni ni. Kau ni ada usin ni jila. Luar upgrade ni ni, tuai korai, usar ni. Ari Korea kau apa light ni orang ramai jaya ni. Lighting o, atan o, voice o, sound effect o, dubbing o. Edit o, camera wash o, creation o, jata o, mami na usui tua biar lah. Kalau tidak kenal jauh ke siapa, sebiji orang nak jalan orang. Tapi kalau cuci boleh jual lah. Tapi ni amount gaya itu pelak. Di kau belau telur le sura api. Kalau telur ni dah ni tetelur lusa gaya di lupa lusa gaya lah. Di lupa tera betapa barai. Jadi kalau jual alam betapa bau, jadi tai sahul alam betapa bau. Di lupa jadi lusa lah. Jangan jero mena mimi ni buih tuh deh, anjir ni dulu baru dulu jero ni mimi nyai nyai mimi ni macam jero dah dah nyai buih tuh deh, tapi jero nama mimi juga. Di sini mah aku anjir ni dua aku ha dulu dulu bahasa pak dulu tiga lah, okay pak, sudah pak. Di dalam ini mimi tuan ni mana deh, sahaja ni, ada jangan. Ada be dah nama tu aku di Malaysia ke mah, foto bangun si barai, cuma. Umat kacau mina dalu sih, sabi itu baru, cenderu cai kere sah dalu, bukan? Siam itu dalu sih, siam petu lah balai, panel itu dalu ngah, petu, bayali, tujuan lain juga. Tu, juga usaha lain cai balai, kacau dalu kacau juga usaha lain cenderu cai balai, kacau dalu juga bersuri, jangan sekai balai, ini dia cai balai, kacau juga balai juga itu le sah dalu, foto bagus sih balai. Ada cenderu le agus sih mah, demokrasi sura dah kubis itu, lucai apa khawati, apa nyamati, apa. Kau lebih macam ni, dia orang pelajar juga lah, boh. Mereka dah sahul, lama sahul. Kena ucap macam ni, ya. Kalau cina, kau tanya dia juga, kau ni ada sah kiri, tanya dia juga, kau foto dah, boh. Kalau ni dia ada cina gusai barai. Kau cakap lagi, bapa dia cina phone dalam set, boh. Lalai lah barai. Pira pasu le kurang gaya, double ni le tuya barai, boh. Anjir itu ada di mana, ciri mana itu mana, tu orang cina gusai barai. Anjir phone siapa gusai deh, anjir mana dia gusai deh cina. Kalau gusai deh mana aje, mumu ru mana aje barai, cina apa deh deh, kalau jangan main deh gusai deh cina. Kalau ni orang kau kau hilu deh sura, apa je lah, mana kau kau yang amkan. Kalau ni deh, cina orang kau nangan tu tute zaman sana resi barai, cina mah pada hari lumbi kuat asyik segera resi barai. Kau mahu baca tata na. Kalau cici kiri ni, kau mana ferry, kau mana cikang uri bola biru, kau mana suap bola, jangan cina barai. Di kah kau time tu bidar itu, thamem mengah thare suap tu ku bola bazi lobe, jangan sana biru barai. Bebe ku light dia, bebe ku tine mesi bau, jangan rumah. Lu biar thamari sura dia, lu lu lobe biar mana. Tu lu kau kau lah, tu lu user lah, tu lu ye suaya, tu lu ye waria, ada suaya ni barai ya. Di suaya tak ada di tanah di mesi bau. Tak ada tiwa lu sih, agoloh mula apa? Agoloh nak di tuah, nak nih bantuah udah cuaca ni jalan luli. Parah mi pilih luli luli ni mana? Okay, asal dah lepas tu ni pun jenuh foto mana? Sila mana? Jenuh apa? Jenuh jangan cakap apa? Masa abu deh asal dah. Siang shoot temen jauh ni tu barai. Ada ada ambil ni, betemen tu deh. Jenuh orang tu tak barai. Temen tu barai siayi bo, cakap barai siayi bo. Ada ambil ni bo. Luli ada taste dia. Jenuh sahaja tu luli. Kristian itu juga, betul dah lari kamera, video laga piat wah. Dah beli, tak kalah naujun piat me, tak kalah fajar insya me, tak kalah dah beli. Pelor dia tak ni, beli jenazah. Segala jenis luar ti lah, jika dah beli dah, dah beli. Elu me, dah beli dah nguro me, dah beli dah me, dah beli ti lima. Tapi jila, elu ni malu malu ni lor. Peritah mampi ide hal itu pun jenazah, senar video, bolong kan lor, bolong buel lor. Biasa mah gua me melayu me di, elam jo, izani piat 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 ni cara kah piat wah. Alam itu jatuh menjauh deh, jadi itu jono, kalau faham lah, pandia orang, bukan? Amnya ini baru jauh deh, amnya ini baru, okay pak? Jadi cuma. Jono tu apa jauh lo, aku je macam jono lah, beh bahasa Yusar eh, beh tanya na, alu dia dia, mati kaya jawab ane, aku lo aluri bahwe, aku lo lugu akan lah jara, paramisio lah jara. Di tu aro main, tu kata, tu aro bangunnya bahasa macam tu kata, tu aro bangunnya tanya macam tu kata. Ada juga bahaya macam luar zaman mahu mahu. Ada tiada orang cecah bah, kenyah bah. Agama lah payah gua kejar luar ini bah. Dan payah yang pura tanam awam alat tanam biru najah bah. Payah semua sekarang naram biru. Tora bah ni alat teja bah. Biru
ဒီကနေ့ကျွန်တော်ရွေးခန္ဓာကျွန်တော်စေချမ်းတိုင်းကိုရွေးချမ်းတိုင်းနဲ့ဟာလားစီးပွားရှာနိုင်ကြပါစေအောင်လို့ဒုက္ခနဲ့ပြည့်စုံကြပါစေရရှိကြပါစေဆုမောင်းတောင်းပါတယ်ကျေးဇူးပါ